Rang tâtew lei ze ning ai ze bambe, aige ra hang lei ne, wang ze lam lei, ni ka kam chu kan de zi ze soi ze. Te chu la da, lem ramme. Te du, te du. Select tewbe kam lei. Nta tew ge experience. Ui, ang di karamme lei. Head mistri rengpung di karamme ngia da karamme. Ai da, te du, te du. Ame. Mate ta da ram le ni. Dia te tong lo, pa ten re je du. Hoi. Ngoi de lei, ngoi de lei. Pezat, pezat leu la de ni. Lungdi karam ne donation tew bie. Ai de lei, nta tem di ka. Penai lang, bo kam lei. Ai da pria. Acha, acha, professional da ni. Ui de lei, ui, ui, beta. Catch. Loi ziu da, loi ziu da, tuai, tuai. Ai da, ngoi da, pa de tang ni. Professional ko nia de ni. Ai le. Lame gang kat hui lamui. Lame gang kat, hui lame mbui hui be gang. Lu ze, lame mistri ramme gang kat ni. Ge ta tew la da. Kisui pe surrender. Ajam ni ran chi lang, bokang rei da ni. Azane captain na ni mbui hui be. Azane Monday mai te su ko de. Ato, ze lang dam ye te hang be ge, te lak ti lo da captain pe. Amam du ma, reduce du ma. Dang te pi lo ni, kare ko le. Mbui te na pe ge. Mbui te na bi di de lei. Tene le lei za hui pa kai lo ge. First class hui pa ko le ni. Mbui ane ikson lei hui pa bi ne. Tene bi le lei ze. Tewai, tewai, tewai. Telak ti ma. First class hui pa kai de na he. Preng ko da. Ni, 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 ngo ni, ni. Ai da ngo. Quality re ko le. Ai da. Preng nga da. Nagaland first class wai tap de. Yes, kacha da. India ga best quality mbui dai de. Second wang bo da. Ani da first de dai da. Ai da first, ai da second group da ni. Second group da. Ai, second group na tei bet. Tei ngo ko na ni ngo ko student na. Bung ai tei biu. Student ne ko. Ai, tui tok pele ni training lo lu ko ni tui su be. Dui kame, dui kame. Channel lei ze ning su lau. Channel lei ze ning su lau hui pa kai vlog e. Quality sang le ni. Preu ko le ni. Dui tua bau le na mai lau. Nang dui na dui supply ke de na mai. Masa ma hang ma pe ko da. Dui. Preu ti chiak ta ni ngo. Ai da. Tewai, tewai. Ka dui free te dai di kom. Ai da. Ai bui hui pa kang ngo. Dui kui ni. Hui ti zun wa lang ni go. Ya dau de. Apo hui mze. Ya dau de, dau de. Ai so hui ti zun na dau la gai te te na da pa. Ngo sia bi de. Ne, ne, ne. Chi chiak, ngo, first class. Ya, dau de, dau de. Chi pe. Apo hui mze. Ai da. Ai na loi lei, pa te be. Ni wang lei.